i grwydro amgylch y Neuadd Fwyd, a braf di cael lle, dim yn aml mae rhywun yn cael y Neuadd Fwyd. Mae werth o'r man gynnar y bore yn ydy. Tegwen Morris efo fi rwan, crwydro'r stondina, ac yn dod â fi rwan at y cosynau. At caws Cenarth. Ac am ddetholiad o gaws, mae gymaint o wahanol flasu ei gael erbyn hyn. Nos o sinsir, i frandi a bricill, chili a tomato. Mae'r caws yn anhygol. A'r ddafad ddyn yn ddiddorol. Pwy di'r ddafad di? Dwi'n mynd deud dim byd. Carwyn Adams i hwn. Helo, Sioe. Iawn, diolch yn fawr. Sy'n Sioe chi gael? Eith i roedd am, mae'n ffantastig mae bob tro. A'r teulu'n helpu? Mae rhaid nhw ddysgu rhywbryd, so yr ail flwyddyn nhw gyd yn dod gyda fi nawr, so mae'n good chance nhw i cyfarfod hen cwsmeriad a cwrdd rai nhw a dysgu ffordd i siarad y cwsmeriad y bethau, so mae fe'n good chance yn nhw. A da chi'n pasio'r baton ymlaen iddyn nhw mewn ffordd, a mae'n gymaint o sôn am hynny, does o genedlaeth i genedlaeth. O, definite. A da ni'n cofio am eich mam hefyd ac yn cyd yn deimlo efo chi'n da, Thelma, mae rhywun yn cofio gweld i fan hyn yn ei het wen. Wel, i wastad ddic o wisgo lan, so a y Sioe yn peth really pwysig i fi, so ar un. Hefyd, gan bod ni yn fan hyn, da ni'n edrych i fyny fan hyn, mae'r lolfa fusnes yma mae Carwyn yn dydi, a mae hwn yn gyfle'r ferchog i chi fel cynhyrchwyr. O, mae fe'n agweddol i ni fel busnes. Ni'n cael cwrdd ar masachwyr mas na bob fath o cwsmeriad. A mae fe'n nhw'n rili pwysig ni, achos ni am gwerthu tu allan o'r sioe yn y siopau a'r archfachnadau beth efallai. A mae fe'n tyfu yn amazing bob blwyddyn. Mae fe eisiau mwy o ledd yn nhw, fi'n credu. Ie. Oedd rhywun deithio bod yna 300 o gynrychiolwyr o'r archfarchnadoedd a'r y diwydiant arlwyo, felly lletygarwch yn galw mewn, felly cyfle i chi i wneud busnes. Yn definite. Ni'n cwrdd a lot doi, ni'n cwrdd a sawl un heddi, a pan mae criw da fi'n helpu, dwi'n chi'n mynd ac a siarad rhain i ddyn a dod i'n attention i gyd at yr un i ddyn. Mae yna fwy i hyn na di ond y gwerthu yn does. Mae'n rhan eitha bwysig yn y fe. Ymlaen â chi, mae'r stondin yn edrych, os gael ei ddeud. Arbennig yn ydy. Chweithus iawn. Top notch. A Carwyn wystad y gwyn ar ei wyneb. O ie, ti'n nabod y ferch ifanc hon ar sawl blwyddyn? Sori, nabod i ar sawl blwyddyn? Ar un, dyddiau ffermwyr ifanc. Ie. 10 mlynedd ar 20 yn ôl fan hyn. Ti'n iawn, ar un. Sut yn oedd yn ifanc? Tipyn o deryn. Gadawn i fanna. Di hwnna ddim yn unrhyw syndod i neb, dwi'n meddwl, Tegwen. So'n gwneud bod lot wedi newid. A beth amdano fo? O, strap a hanner. Ie, dwi'n siŵr. Felly, fydd y caws yn mynd i'r hamperi hefyd? Bydd, yn sicr, yr hamperi sydd ddim yn... Wel, mae'r caws Cenarth yn wych, sach mae'n dod mewn cosyn beth bynnag. Efo wax amdano, mae'n cael para. Nid anrhegion... O, maen nhw'n hyfryd. Dolyg ac yn y blaen. Yn sicr. Taro lewyddon yma na. O, ond oes lliwiau bendigedig dyn nhw. Gobeithio gweld rhain yn sioes i'r benfro hefyd, sach dwi'n mynd lawr fyny bob blwyddyn a mae'n braf iawn cwrdd â'n aelodau ni lawr yn y fan honno. A rwan ta? Mae'r ogle hyn yn anhygol yn ydw. Mae o'n denu rhywun dydy? Mae ogle'r coffi mwyaf bendigedig yma. Y coffi goran dre di hwn? Ie. Coffi dre. Felly o Carnarfon dwi'n cymryd? Dwi'n cymryd, wel, y Sir Nawdd ydi Sir Carnarfon. Y Sir Nawdd leni. Ti'n pasi rhyw banad bach? O, fydde paned yn hyfryd. Ie? Ie. Carwyn yn fan hyn. Siwr i chi heddi? Helo, boys. Gai dorri ar eich traws chi, mae'n drwg i ni am fyny bach. O, na chdi. Efo, handi. Ma'n da. O, wastad cael par o ddilo arall, wastad yn handi. Ydy. Mae wedi bod yn anhygol yma yn y lle bwyd dros wsos. Do? Bod yn rili brysur. Dros wsos diwrnod ydyn ni bod yma. Mae'n teimlo fatha wsos. Mae'n teimlo fatha wsos a hanner, i fod yn onest. Ydy. Sawl panan nes ti ddoi? Bydden, sawl panad, o just o dan fil o ficw panad a allan ddoi. Ydy hanes y busnes ta? So, oedd Coffi Dre gychwyn yn 2021, oedden ni eisiau bod yn siop goffi yn Gaernarfon, a wedyn o hynny dyma ni'n ffeindio rhywun oedden ni'n methu fforddio lle, basically. So dyma ni'n convertio y hostbox mewn i dreilar coffi, a wedyn o fewn 3 mis oedden ni wedi gwerthu dros 1000 o fagia o coffi. Mae'r bagiau yn anhygol yn ydyn nhw, mae'r lluniau ar y bagiau, jyst mor drawiadol, maen nhw'n denu ti. Da ni'n defnyddio tair illustrator gwahanol lleol i ni, mae gynnu steil eitha tebyg, ond da ni'n licio defnyddio pobl lleol. Tro dwi'n oedden ni'n siarad oeddech chi ar stondin Cywain? Oedden. Lle mae'r cwmnïau bach ma, fel dwi'n deud, rhoi di troed yn y dŵr? Ydy bendant. Mae y profiad gathon ni ar y stan Cywain, dyma fo. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi considero dod i'r sioe fawr heblaw fod ni wedi gwneud yr gwaith efo Cywain.
A wedyn, blwyddyn yma, oedden ni, iawn, da ni'n rhoi y gwaith papur fewn, gan i weld, da ni'n llwyddiannus, a wel, dyma ni. A chi ma fo'n hogio mawr o'n? Ydan, Gar i mynd i ofyn am pan ar ysgawn ni. Wrth gwrs. Beth fel ti, Tegwen? O, coffi. Coffi. O, ia. O, rwan, mae'r byd i newid, Tegwen, ti'n gorfod... Latte amdani. Latte. A cappuccino i mi. Cappuccino, dim problem o gwbl. Di caff i fi ysgol dyn dda. Problem, na i ddechrau chi fan. Reit, panad i ni. Paned i ni am mwynhau. Ie, a sioe dda i chi fel merched y wawr. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch am dy gwmni di. Diolch o galon.